Šta radiš to? Pa znaš da ne smijem mobitele koristiti ovdje. Za jednu ribu neću da mi se javi. Zanima neka koja hoće tebi da se javi. Šta si ti razmahao tako? Šta ti je? Nisam se razmahao. Ne znam zašto, ali drago mi što ova mala ostala s nama. Koja ova, jel? Mene što isti kurac pravo ti kaže. Pa tebe samo i briga za tvoj kurac. Ja za što će mi biti briga? Za tvoj kurac, jel? Za Bakrov kurac. Bakrov kurac. Njam, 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 njam. Ajde, bolno, vodi je u šumu kad je već ostala, kad se nam pare propala. Mogu bi ja tebe vod doktoru malo, znaš, kad završim ovo. Može ako je doktorca s onim naočalama, špicasti dole one štrample i crveni ruž. I da ima bič gori, ajmo struje to šta te boli. Ajde, vidim to s gumom, jel gotovo? Ajde, idem.